Der lange Weg zum Leuchtturm steht da. Der Weg zu den Docks führt durch den nördlicheren Teil der Hafenlage. Die nach der Schlacht im Klärwerk übrig gebliebenen Gangster haben sich hier verschanzt. Da kommen wir nicht durch. Sehen Sie den alten Leuchtturm? Von dort aus werden Sie uns mit dem Sturmgewehr decken, damit wir passieren können. Danach stoßen Sie über die Wet Road zu uns. Okay. Über die Wet Road kommt man schnell vom Leuchtturm zu den Docks. Meine Leute erreichen die Docks so völlig unbemerkt. Sie führt durch den Schiffsfriedhof. Am Boden befinden sich kleine Funksender, die auf eine bestimmte Frequenz reagieren. Und wie soll ich den ersten finden? Meine Leute benutzen einen Torpedo mit Funkdetektor. Sie finden ihn am Haupteingang zum Leuchtturm. Okay, ich suche ihn. Warten Sie auf mein Signal. Okay, Chaser over and out. Pass auf, wo steht denn der da? Ich muss einen Weg zum Leuchtturm finden. Zudem hab ich jetzt en Sniper. Geil, Joey. Kann ich snipern wie en Blöder. Oh, was hammer da? Hier is wieder Rambo. Der nervös. Oh, hat von die Socken gehaut. Ja, Rambo, wie schaut denn aus? Hat er Freund gehabt? Schon, oder? E Menge Freund. Das war er. Ja, er haut einige. Eine Weste. E Westen vertrag ich immer. Oh, gleich verstorben. Ja, pass auf, der Weg zum Leuchtturm. Ja, is das nicht schon der Leuchtturm? Klangt der nicht? Was hammer da? Wart einmal, die Westen. E Westen lass ich mir nicht entgehen. Oh, oh. Oh, ihr da, ha? Lass dich verlaufen. Wie schaut denn aus, Herr Volldepp? Kannt ich eigentlich, oh, Medikit. Ich möcht aber mei Westen haben. Der mich grad kann runnerschießen vom Stangerl. Was war denn das? Minen. Minen. Ach so, wart einmal. Ein Granatenwerfer. Ein Granatenwerfer brauchst du aber grad für die Härtefälle. Er hat ein Gewehr! Ruf Hilfe! So, mehr. Ich blute. Er blutet. Ich glaub, er is hier tot. Wart einmal, Medikit. Die Deppen kommen überraschend. So wie meistens. Freunde. Das überlebst du nicht. Tatsächlich. Ja, ja. Wie meistens von hinten, gell? Jetzt kannt ich ehrlich gesacht wieder Westen vertragen. Do geht's ruhig. Scheiße, diese fiese Sau. In Deckung! Munition, braucht gar keiner. Oh, da is meine Weste. Der Weg zum Leuchtturm. Ja, wo soll der sei? Da drin. Da is zu. Nein, da is nicht zu. Wart mal, den Trick kenn ich schon. Hätt ich verschlossen? Nee, oder? Aha. Ja, Buam, schaut's mal aus, doch. Da draußen spielt die Musik. Okay, Leut, drei Winger von der Sorten. Der Keller. Jemand im Keller? Schaut nix so aus. Aufpassen! Wer stört? Wann hab ich gehört? Okay, nicht geschissen. So, sag mal. Hat den umgehauen. Pass auf, eine Tür. Die geht schon mal nicht. Tor Nummer 2 geht auch nicht. Dann nehmen wir Tor Nummer 3. Da die Belohnung drin. Die Belohnung oder der Tod. Vorsicht! Ja, Mann, macht das schon. Ja, ein Witzbold. Aber gleich tot, oder? Ja, Mann. Nicht mit mir. Pass auf. Muni. Ja, und dann? Dran, Hanik. Da is nix drin. Das war der berühmt-berüchtigte Weg umsonst. Ja, pass auf. Kemmen sin wir von da. Dann schau ich mal. Da hätt ma Dieren, da hinten genauso. Nein. Und nochmal nein. Da aa net. Aufpassen! Hey! Wart amal. Granaten. Wobei, der steht schon vor der Tür. Der liegt da vor der Tür. Habt ihr's nur? Aha. Ich hab en schon erspäht. Wart amal, den kannt ich doch. Aber snipern. Warte! Ich hab ihn! So, ja. Dieser Depp mit dem Granatenwerfer. Ja, und? Kumpel, darfst umschauen. Bin ich bereit. Scheiße. Er is aa bereit. Und zerbröselt. Er bewegt sich nicht. Zumindest den onen. Was machst du hier? Einmal. Ja, eindeutig ein Psychopath. Vorwärts! Einer is geflogen. Wahrscheinlich net der mit dem Granatenwerfer. Hört das? Dieses Hirn. Hab ihn! Aber ich merk schon, ein Profi. Das mach ich aber besser, ha? Jetzt aber, oder? Der wollt echt e Wurscht haben. Ja, ja, Herr Chaser, kommen wir da rauf? Irgendwie schon, gell? Oh Gott, der Chaser und seine Sprungtechnik. Eine Katastrophe. Wer? Ja, wo sind wir? Bei der Weste, geil. Ah, da liegt der Schlamassel von vorn. Ja, du, ha. Geht der spazieren? Ja, Freunde, seid ihr nervös? Wer nimmer? Die Frage, was hammer da unten? Medikit. Ja, ja, da widder verschlossen. Das heißt, dann springen mer halt da vorne nochmal. Ui. Ladies, ich komme. Mit Todesgrüßen aus Bayern. Warte! Warte! Ein Bayer wie ich wart net. Nicht entkommen lassen! Wer? Bin ich grad dicht? Die anderen sind im Anmarsch. Ja, schaut mal, da is die Scheibe geflogen. Wobei, net grad die Scheibe. Eine Leiter. Denn wie wir wissen, mit der Leiter geht's weiter. In den meisten Fällen. Haltet ihn! Ja, Freunde. Ja, wo sin mer? Weiß kein Schwein mehr, gell? Los, Leute! Wir bringen ihn zur Strecke! Oh, er doch, ha? Die fiese Sau. Hat sich das gelohnt? Scheinbar net, gell? Wobei, wenn's ein Westen gibt, dann hat es sich schon gelohnt. Ja, Chaser, abwärts. Ja, besser wird Lavi. Da muss ich rein. Immer den Deppen noch. Ja, so, mehr, übertreibt das. So, was ist da für ein Schluck? Das is gut. Ich glaub, der wollt anklopfen. Keiner mehr da? Ja, pass auf. Wo bin ich dann da? Dran? Nein. Oh, hier, du, ha? Spaziergänger. Ja, pass auf. Da ist er! Da war er. Oh Gott, lauter Türen. Da sin mer gekommen. Da is zu. Ich bin verletzt. Wer verletzt? Jetzt schon. Mann, is er tot? Ja, da liegt er. Mit dem Schädel in de Treppen drin. Also, da war ich schon. Ein Schatten? Hier ist... Was, ein Schatten?